Iti lang Region 2 Pangkabuhayan Program para kadagiti ina iti Santiago City, Isabela, impaay iti DOLE. Kabayatan na 4.8 million pesos, impaay iti DSWD at tulong kadagiti 500. Abin iti salyo iti Cagayan, baban iti Project Lawa at Binhi. Ada detalye ni UCP-TV Intern Nickie, Cordero. Manarimaan ti panangipaay ti Department of Labor and Employment iti tulong kadagiti maseknan. Sa Santiago City, Isabela, nangipaay ti ahensya iti 525,000 pesos para iti Pangkabuhayan Program dagiti ina. Panggap ti programa ama ipayan iti natalged a pagbiagan wenno negosyo dagiti maseknan, tapno saan a mapilitan dagiti anak da nga agtrabaho, nang runa dagiti minor de edad nga adak kuma, iti uneg ti pagadalan nga agad-adal. Kabayatan na, nakaawat iti tulong dagiti mannalon ijay abulog Cagayan. Babaan iti upscaling of recommended corn production technologies ti Department of Agriculture. Naipaay kadagiti maseknan ti rinibo as sako ti hybrid corn seeds, abono, ken agricultural lime. Mangsuporta daytoy iti nasurok 300 hectares atalon. Namnamaan ti ahensya a babaan iti nasao a tulong dumuras ti produksyon ti mais iti Isabela. Iti Met Cagayan, dumanon iti 4.8 million pesos ti tulong pinansyal a naipaay kadagiti 5 ta benepisyaryo ti DSWD ijay Kalamanyugan. Babaan iti Project Lawa at Binhi. Tunggal individual ket nakaawat iti sang 9,600 pesos kalpasan ang nakipaset da iti duwa nga aldaw a climate change seminar. Agdalag ti ahensya a makapaay daytoy iti kanayunan pay apamestrakan kadagiti benepisyaryo. Nickie, Cordero para iti Pagilian.